Rangchani takukte bukuk song noro jotono lamsogo ani YouTube channel o sing sini borom ganang David Mora singni notice sopai mane ti kisa kok salai nang tamni hinba borom ganang David Mora sing jotono sini bo bono bo khoroksa Agartala ni simi Delhi jora himmi thangnai 2500 kilometers pedal yatra khlaiयै thangnai o borom ganang David Mora sing bini notice kaisa sopaika Udaipur SDM ni bakhaktui David Mora Singh nung je kok hamya kok thai ti khlaimani borokno walai kaija khlainani bagui je kok thai ti samani oboni nakar masan phainai sorry masan phainai o kok bini o notice o sujak dong plus 30,000 ba 30,000 bo rang bo mari phainai fine mari phainai ta o mai ke je kok samani bagai jurimana ta hingkai boni o mai ke sukos phaika botamini bagai sukos masa khangkai sini joto tiprasa ni bagai boni thani kaisa case sokpaika abo bini saisungni bagai ya bo je khlaimani to chung jotono nugui tongo bo sini man thai soktai rijak yang tongmani sini tiprasa ekor 6 mas ni bisingo rijakna tongmani rijak ya tini 2 bosor kai tongkha rijak yangai tongmani sini mani kok borok roman script rijak yangai tongmani sini kabangma land rights political rights tei nini illegal migrants tipra hasteo kabangma burung tongmani amrokno jotono post back khainani oksan morokno tei bo tini choba khlaimani jagao bini bathai omonong siwo je kaisa case notice sokpainani se nangsiwo enkai tiprasa tami hinbai jotono comment khaisadi naidi je jagao sini on camera o sini Biswajit Debbarma je butharjak phuru sung jotono nugui tongo on camera o no sung sini wansa bosungni no ha Pinaknath je babe bukha tokha wak tok sui butharma haiki butharka aboni poreo bo sini kabangma social media o phaiयै je bobagarano butharnani bagai nini Sidai Mohanpur SDM o attack khlaijak maro sung jotono nukha amo simiyako sini borokni Anup Nath ni khoroksap ni Facebook page bo sung nukha je MLA Ranjit Debbarma no je butharmanai bono 50,000 khaiयै 50,000 rang rijakna henai hingkai je bosong tiprasani bagai target khai kok sawi tongo kok hamya sawi tongo borni bagai khai mungsa khlaimiya o BJP sarkar je jagao tiprasani joto manthai soktani bagai je andolon khayo a borokno hingkai tini 30,000 jurimara marnai nini nakar masan phainai court ni bwskango amakhai boroni ain phaikeba boroni ain phaikeba ang sungna mosongo chini joto tiprasa BJP neta rokno ang sungna mosongo haisi norok le tamo wansuk norok le tamo wansuk je tiprasar omai ke je thungjagai tongmani norok le tamo wansuk je dofani bagai je jatini bagai nojini ni David Mora Singh thung nini muji sadharon borok nini choba khainai tiprasa ningthung nini bobagrang tung jotono bobagrano porjonto target dui kok sai tongo attack khlai tongo borokno kha mungsa khlaimanya nini David Mora Singh haisonong khaiba nung khlaimano aba nung o wansarok je ama haike khlai tongmani kok hamya borok use khlai tongmani borok what hamya use khlai tongmani amarokno khai BJP sarkarok ama hairokno khai mokol kaiya borokno khai kahama susto babe borokno khai shantipurno babe borokno khai omai kokthai suinani nung chances ri tongo phiaba je jaga dofani bagai samung khlai tongnai dofano mothangnani bagai thৈखे thৈsinai choba khai thangsinai nei je kokthai je twisawoi andolon khai choba khainai bono khablai norok je sukos riri mano are nung BJP ni khoroksa nung kajokarita hingka kai nung khoroksa samung khlainai nung aroni
MLA nung tong montri nung tong hake tangi nung chini do phane bagi nung kok thaisa saimaya nung tangi phono ge manya tangi nung aro kai support khlaiman ang sungna mosumani ke o do pharok no mono sungna mosung haiji o tipra saro joton khasi bai sidi sisa bai sidi jung thungjagoi tongmani no jotono sisidi jung thamsa ngna nangchinai o thamsani bisingte no chini manthai soktani bagi jung soba ma khainai andolon ma khainai tei jung tubui phaina nangnai thuya sakni bagi jung chini hane bagi jung soba khainanglai hambai jotono no joto tipra sarok no kaham tongbai ni.